A'hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yungh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Mienh muoz-doic mbuo yietc zungv yiem longx nyei fai? Yie ganh se yiem longx nyei. A'hneiv haic dongh wuov aengx duqv daaih caux mbuo yiem naaiv orqc. Mbuo lomh nzoih hoqc taux hmuangv doic nyei jauv camv kang aqv, mv baac corc aengx maaih bun mbuo hoqc jienv mingh. Hnamv daaih mbuo ziex dauh mienh yaac duqv muangx camv dauh njaaux jiex camv nyungc jauv. Mv baac mv benx haaix nyungc, mbuo hoqc camv se gauh hiuv camv. Jiex mv bung duqv deix mv dauh nyei, jiex mv bung aengx duqv deix mv dauh nyei. Zoux bun mbuo jaa jangx duqv yaac mv nangc haih la'kuqv se gauh longx jiex. Ih hnoi mbuo gorngv taux ndau wuov gapv jienv benx yietc laanh mienh se hnangv haaix nor gapv. Aav dangh mbuo manc-manc gorngv taux deix jauv. Ih zanc naaiv mbuo gorngv joux mbuo mienh nyei waac, mbuo mienh gorngv, mbiec buoz-zaangv aqv, fai mbiec buoz-zaangv aqv loh. Mbiec buoz-zaangv se gorngv baac loh, mv duqv nyanc aqv loh, mv duqv longc aqv loh. Se nzengc mi'aqv fai mienh dorh mingh nzengc mi'aqv, baac mi'aqv, mbiec mbiec buoz oc. Mbuo mienh se gorngv beiv taux gorngv mbuo mv duqv aqv, mbuo nyei buonc se mv maaih aqv wuov nyungc wuov. Mienh muoz-doic, dangh mbuo juangc jienv muangx diuh nzung ndaangc liuz aeqv, aav dangh manc-manc gorngv taux ih hnoi nyei jauv oc. Meih hnamv yie oix bun meih naaiv za'gengh yiem nyei hnyouv cuotv daaih. Yie gauh meih, yie dorh zien meih, maaih bun meih buangh zuqc kaux naanc. Meih nyei hnamv bun yie mbuo za'gengh maaih jaax-zingh longx haic nyei. Kaux naanc yaac bangc ganh zien mingh, oix tengx zien meih bun meih maaih qangx. Dorh zien Tin-Hungh, dorh zien mbuo ih hmuangx hnoi, duqv laanh hnamv laanh, duqv Ziouv nyei fuqv weic Ziouv bieqc mbuo, duqv laanh hnamv laanh nyei jauv, za'gengh zien yiem mbuo hnyouv cuotv daaih. Naaiv za'gengh yietc liuz yietc seix, tov Tin-Hungh ceix fuqv mbuo hmuangx doic. Mienh muoz-doic, mbuo muangx baac nzung liuz mbuo gorngv taux i laanh gapv benx yietc laanh se hnangv haaix nor. Mbuo duqv hoqc jiex camv nzunc aqv orqc, mv baac mbuo aengx hoqc jaax jienv mingh. Mbuo mienh nzengc nzengc camv gorngv, se gorngv oix gapv jienv nor, mbuo zuqc zorqv mbuo ganh cuotv yietc buonc fai cuotv yietc maengx, liuz aengx gapv jienv caux wuov dauh benx yietc laanh. Naaic yaac zoux bun mbuo mv nzoih. Gengh zien mbuo dorng jaa nyei jauv, mbuo horpc zuqc haaix jangx mbenc ziangx mbuo ganh. Mbuo ganh yaac maaih mbuo nyei njien-youh, mbuo ganh yaac maaih mbuo nyei baengh orn, mbuo yaac maaih mbuo buangv hnyouv nyei dorngx. Mienh yaac fih hnangv nyei caux mbuo. Meih yaac mv caa haaix nyungc, yie yaac haiz yie mv caa haaix nyungc. Weic naaiv nor mbuo gapv jienv mbuo cingx daaih haih benx yietc laanh mienh. Fai maaih deix mienh gorngv, 100 mbuo hnangv daaih nor haih gapv, se zuqc zorqv nyei 100 naaic zorqv 50 fai yietc buonc cuotv mingh. Liuz meih yaac zorqv meih ganh nyei buonc 50 cuotv mingh. Mbuo gapv jienv cingx daaih haih benx 100. Gengh zien se mbuo oix zuqc, yie maaih 100 nyei njien-youh, meih maaih 100 nyei baengh orn. Gapv jienv nor mbuo ziouc jaa duqv gauh camv orqc. Naaiv gauh horpc jiex. Mbuo hnangv daaih nor gapv. Jiex daaih mbuo gorngv taux gorngv, se gorngv mbuo dorng jaa, mbuo zuqc bun jaa, se leih nqoi, cuotv daaih mv caux domh mienh juangc yiem. Naaiv haiz ei mbuo mienh nyei leiz nor, mbuo haiz jangx dorngc mbuo mienh nyei leiz meih nor. Mv baac Ging-Sou ninh gorngv, ninh mv zeiz gorngv dorngc. Weic zuqc Yiutai Mienh mv baac maaih ziex nyungc leiz caux mbuo fih hnangv, sieqv mingh ziouc dorn. Mv baac Ging-Sou gorngv heuc mbuo oix zuqc cuotv daaih. M'jangc dorn dorng jaa oix zuqc cuotv daaih, liuz aeqv, caux ninh nyei auv gapv jienv benx yietc laanh mienh. Mbuo gapv jienv mbuo dorng jaa liuz, ninh mbuo gorngv taux mbuo liepc dingc hnyouv oix maaih jaa, mbuo nyei hnyouv za'gengh oix zuqc ngaengc, mbuo nyei hnyouv za'gengh oix zuqc wuonv nyei, mv zeiz gorngv aav dangh jiex mingh aav dangh jiex daaih. Mbuo zuqc mbenc ziangx buangh wuom, buangh mbiungc, buangh nziaaux, buangh nyungc-nyungc mbuo zungv haih borngz duqv mingh. Jomc nyei ziangh hoc mbuo yaac laengz caux ninh juangc jienv yiem. Maaih nyanc nyei ziangh hoc mbuo yaac caux ninh juangc jienv a'hneiv. Mingh haaix mbuo juangc jienv, juangc jauv mingh, juangc jauv daaih. Mbuo dingc hnyouv mbuo ginv liuz aqv, hnangv naaic ganh nyungc mbuo oix zuqc guangc. Mv gunv nqa'haav hingv fai jiex daaih nyei, mv gunv zaaix fai mbiaauc, mbuo mangc jienv wuov ndaangc laamz jienv mingh, weic zuqc ninh mv maaih dorngx bun mbuo hluotv mbuo nyei zaux, mv maaih dorngx caaiv. Mbuo hluotv nzuonx daaih yaac mv maaih dorngx bun mbuo caaiv aqv, caaiv mv njiec. Mv maaih dorngx aengx maaih ganh nyungc bun mbuo mbungh jienv hitv deix aengx tiuv. Mbuo haih benx yietc laanh mienh, mbuo gorngv taux mbuo oix zuqc caeqv guangc, mborqv guangc fai buov mbuo nyei loz-jouh guangc mingh. Mbuo nyei loz-jouh se dongh wuov mbuo caux muoz-doic, caux mbuo nyei domh mienh, se mv zeiz gorngv guangc ninh mbuo, mv baac bun cing gorngv mbuo gapv jienv mbuo maaih mbuo ganh nyei jaa, mbuo mv haih hnangv loz nor. Hnangv jiex daaih mbuo gorngv oc, hnangv loz nor se hnangv deix nor, maaih deix haaix nyungc yaac nzuonx mingh lorz domh mienh, maaih aqc haaix nyungc yaac nzuonx mingh gox domh mienh, maaih deix haaix nyungc yaac heuc mingh lorz ninh mbuo. Mbuo hnangv nor zoux nor, mbuo i hmuangv maiv haih gapv jienv benx yietc laanh mienh. Ging-Sou mbuox mbuo zuqc gapv jienv benx yietc laanh, bun cing gorngv mbuo dingc hnyouv liuz mbuo mingh aqv, mv diuh jouh naaiv, mbuo mv zuqc zanc-zanc tiux nzuonx daaih. Mbuo horpc zuqc liepc dingc hnyouv mangc jienv mbuo nyei jaa dorng, mangc jienv mbuo nyei banh zeic zoux. Mbuo mv zeiz hnangv ninh mbuo nyei domh koiv. Domh koiv naaic maaih domh nzangv yaac maaih nzangv-dorn. Se gorngv buangh zuqc domh nzangv maaih haaix nyungc sic fai ninh mbuo oix biaux maengc nor, aengx maaih nzangv-dorn yiem ga'ndiev zuov jienv bun meih biaux bieqc nzangv-dorn mingh liuz biaux cuotv. Mv baac se gorngv mbuo dingc liuz hnyouv nor, mv maaih nyungc nzangv-dorn yiem wuov zuov mbuo. Mbuo yietv dingc liuz hnyouv mbuo mv haih gorngv aengx liouh jienv deix hnyouv aav dangh buangh zuqc aengx buangh dauh, aengx gauh nzueic naaiv, aengx gauh kuh yiem naaiv, buangh zuqc aengx maaih dauh aengx gauh longx naaiv, gauh hnamv mbuo, mbuo ziouc haih gan jienv ninh mingh. Mbuo mv maaih ninh nyungc hnyouv aqv. Mbuo mv mbungh, mbuo yaac mv liouh, mbuo zuqc zorqv ninh mborqv waaic mingh, mborqv guangc mingh. Mv bun mbuo gan loz-hnoi mbuo zoux sieqv dorn houh saeng nyei ziangh hoc zoux nyei sic, mbuo zuqc tiuv mbuo ganh. Weic zuqc dongh mbuo dingc hnyouv mbenc hnaangx wuov hnoi, se benx mbuo laengz gorngv yangh naaiv jiex, mbuo benx domh mienh, mbuo ganh haih liuc leiz mbuo ganh, mbuo mv zuqc nyauv mienh, mv zuqc nyauv muoz-doic, mangc jienv mbuo nyei jauv hungx jienv wuov ndaangc mingh orqc. Hnangv naaic mbuo gorngv taux njien-youh nyei jauv haih gapv zunv se, i dauh meih yaac maaih meih nyei, yie yaac maaih yie nyei longx nyei jauv, mbuo mv zuqc zorqv guangc. Mbuo yietv mbenc hnaangx se zorqv mbuo i dauh gapv jienv, bun mbuo njien-youh nyei jauv dongh meih yaac maaih, yie yaac maaih, gapv jienv ziang naaic duqv i gouv jiex mingh duqv gauh camv. Mv zeiz gorngv yietc buonc nzauh, yietc buonc njien-youh aeqv, gapv jienv benx maaih deix youh nzauh, maaih deix njien-youh se mv zeiz. Fai mv zeiz nor, zorqv mbuo njien-youh nyei wuov diuc eix leiz cuotv mingh, naaiv yaac za'gengh kouv haic. Mbuo i hmuangv juangc jienv yiem, mbuo maaih ziangh hoc juangc jienv njien-youh, maaih ziangh hoc lomh nzoih kouv yaac maaih. Mv baac i hmuangv mbuo maiv haih hlo, maiv haih benx domh mienh. Se gorngv mbuo caux zoux sic hnangv zinh ndaangc mbuo mv gaengh dorng jaa nyei ziangh hoc, fai mbuo ganh maaih ziangx mbuo nyei jauv nzauh ziangx, mbuo ziouc hnamv daaih gorngv oix lorz dauh mienh daaih tengx mbuo. Se gorngv mbuo hnangv nor hnamv, aav dangh lorz duqv daaih, ninh mv ei mbuo oix wuov, mbuo ziouc aengx jaa nzauh. Mv zeiz nor mbuo aengx mangc wuov dauh aiv, mangc wuov dauh zanc. Beiv hnangv orqc, mbuo zinh ndaangc loz-hnoi nyei mienh, haaix dauh da'faanh jomc kouv ga'naanh, fai domh mienh fu'jueiv camv, fu'jueiv muonc, mbuo ziang naaic hnamv gorngv, kouv haic, mbuo zuqc gaanv jienv lorz jaa dorng. Dorng jienv jaa nor nziex mbuo gauh kuh yiem naaiv. Mbuo ziouc gaanv jienv dorng jaa. Dorng daaih, mbuo nyei cai mv zeiz dongh waac daaih tengx mbuo div fai tengx mbuo dinh dongh mbuo caa zuqc nyei dorngx. Weic zuqc ninh mv hiuv gorngv ninh daaih zoux nyungc, ninh yaac funx jienv gorngv ninh oix lorz dauh mienh daaih tengx ninh, borng ninh. Mbuo yaac hnamv daaih oix lorz dauh mienh daaih tengx mbuo, goux mbuo. Weic naaiv nor mbuo longc jienv, juangc jienv dorngx yiem nor, mbuo ziouc haih maaih ziex nyungc dongh yie oix bun meih zoux, meih zoux mv taux, yie ziouc mv buangv hnyouv. Meih yaac funx jienv gorngv yie haih tengx zoux, mv baac yie mv haih zoux, meih yaac haih qiex jiez yie. Dauh baav m'sieqv dorn buatc ndo waac mbuo ganh nyei domh mienh kouv, mbuo haiz mv maaih dorngx ziouc, mbuo hnamv jienv gorngv oix lorz nqox daaih bouc mbuo, tengx mbuo. Liuz dauh baav mienh corc mv gaengh gaux mbuo naaic hnangv. Zoux se aengx mingh lorz ndo waac doh naanc fai ga'naanh nyei fu'jueiv, fu'jueiv ndortv naanc se mv maaih domh mienh dorh nyei mienh. Jiex daaih yaac duqv gorngv jiex nyei orqc. Mbuo hnamv jienv lorz nyungc mienh daaih mbuo njien-youh, mv zuqc fu-sux domh mienh. Hnamv daaih nyungc mienh nor mbuo hec duqv goux, hec duqv caux ninh mbuo yiem. Mv baac za'gengh zien mv maaih domh mienh dorh nyei fu'jueiv, ninh yaac mv maaih mienh njaaux. Hnangv naaic camv nyungc jauv ninh mv hiuv duqv. Ninh yaac mv hiuv duqv gorngv hnangv deix nor hnamv auv-jueiv, hnangv deix nor fiqv auv-jueiv, hnangv deix nor bouc auv-jueiv, weic zuqc ninh mv buatc jiex haaix dauh zoux. Ninh yaac qiemx zuqc mienh hnamv ninh, qiemx zuqc mienh korv-lienh ninh, qiemx zuqc mienh bouc ninh. Weic naaiv mbuo jienv longc jienv nor, m'sieqv dorn yaac buatc m'jangc dorn zoux daaih mv hnangv ninh oix wuov, ninh yaac nzauh. M'jangc dorn yaac haiz m'sieqv dorn mv zeiz dongh ninh oix longc wuov nyungc mienh, mv haih tengx ninh. M'jangc dorn yaac mv buangv hnyouv. Weic naaiv ziex dauh mienh dorng jaa haaix jangx dorng dorngc mi'aqv. Longc dorngc mienh, longc nqox yaac longc dorngc, longc dorngc auv. Mbuo hnamv jienv oix dorh mienh daaih tengx mbuo, daaih taux daaih mbuo corc zuqc aengx tengx mienh, mbuo ziouc haiz kouv, mbuo ziouc haiz duqv diev mv jiex. Mbuo mienh se meih yaac ngorc mienh tengx meih, yie yaac ngorc mienh tengx yie. Liuz se gorngv mbuo mv duqv hoqc taux mv deix jauv, mbuo yietv juangc jienv yiem dangh nor, mbuo ziouc za'gengh haiz kouv nyei. Mbuo ziouc haih lorz waac daaih hemx mienh, mbuo ziouc haih ngopv mienh. Weic zuqc mbuo hnamv jienv mbuo oix kaux mienh, mienh hnamv jienv oix bangc mbuo. Mbuo mv jangx zuqc gorngv, se gorngv mbuo oix dorng jaa, mbuo zuqc mbenc mbuo ganh daaih, hnangv haaix nor zoux kuv nqox, hnangv haaix nor zoux kuv auv, hnangv haaix nor zoux kuv domh mienh? Se gorngv yie longc daaih, yie zuqc hnangv haaix nor tengx jienv ninh? Yie longc daaih yie zuqc hnangv haaix nor zoux gong nyei jauv, mbenc nyungc horngh nyei jauv? Aav dangh aengx maaih domh mienh ni, mbuo mbenc mbuo ganh, mienh mbenc mienh. Hnangv nor nor mbuo gapv jienv, yie haih zoux nyungc, meih haih zoux nyungc. Mv baac se gorngv mbuo mv hnangv nor mbenc mbuo ganh, mbuo kungx oix bun mienh mbenc daaih tengx mbuo, mbuo mv duqv mbenc mingh tengx mienh. Weic naaiv nor mbuo juangc jienv dorngx yiem nor, mbuo za'gengh haih maaih ziex nyungc guaix mienh duqv nyei. Mv baac gengh zien mbuo gorngv naaic mienh dorngc fai yaac mv zeiz orqc. Naaic se mbuo ganh hnamv dorngc, liuz mbuo ganh funx ziangx nyei jauv se piatv mingh liuz zoux bun mbuo ziang naaic haiz mv zeiz dongh mbuo oix longc nyei jaa. Aengx maaih nyungc dongh wuov mbuo haih gapv jienv benx yietc laanh se meih bangc yie, yie bangc meih. Hnangv mbuo nyei kuv doic, mbuo nyei saeng-eix doic, mbuo nyei maaiz maaic nyei doic, mbuo nyei gorngv-waac mienh, mbuo nyei auv-nqox doic, mbuo nyei muoz-doic cien-ceqv, mbuo i hmuangv naaic ninh zuqc benx taux nzoih mv deix ga'naaiv, benx taux nzoih dongh mbuo gorngv jiex daaih nyei mv deix yietc zungv. Nyungc-nyungc oix zuqc bun ninh doix-dangc fih hnangv nyei. Mv zeiz nor maaih dauh haiz kouv, maaih dauh haiz hniev haic ninh diev mv duqv. Ninh oix biaux, ninh oix mingh go go nyei bun mienh lorz mv buatc ninh. Mv baac aengx maaih dauh yaac mv hiuv. Mbuo ganh oix zuqc haih ceix mbuo ganh nyei njien-youh, mbuo ganh haih lorz buatc dongh mbuo oix nyei jauv. Liuz nor zoux bun mbuo nyei njien-youh laanh bangc laanh nyei jauv ziouc haih tengx duqv zuqc doic. Mbuo mv zeiz gorngv bangc mienh zoux bun mbuo maaih njien-youh. Njien-youh nyei jauv mbuo ganh oix zuqc lorz taux buatc gorngv yie zoux haaix nyungc, yie buangv hnyouv, yie njien-youh nyei zoux. Se gorngv mbuo nyei njien-youh, mbuo kungx mangc mienh, mienh zoux bun yie longx, yie ziouc haiz a'hneiv. Mienh caux yie gorngv waac longx, yie ziouc haiz buangv hnyouv baengh orn dangh. Mv baac mv nyungc baengh orn naaic ninh yiem mv duqv lauh. Ninh yaac mv zeiz zanc-zanc maaih, weic zuqc mv maaih haaix dauh gorngv hiuv gorx mbuo nyei eix, gorngv waac daaih joux joux horpc mbuo nyei hnyouv nzengc. 10 joux nziex maaih horpc hnyouv yietc joux i joux. Wuov deix naaic haiz ndongc wuov nyei mv oix, ndongc wuov nyei mv nyunc yaac maaih. Weic naaiv nor, njien-youh mbuo ganh oix zuqc bangc Tin-Hungh lorz buatc daaih. Mbuo mv haih bangc mbuo nyei cai, mv haih bangc mbuo nyei auv, mbuo nyei nqox ceix baengh orn bun mbuo. Weic zuqc zien nyei baengh orn kungx maaih Ziouv Yesu ganh haih bun mbuo hnangv. Mbuo baamh mienh, mbuo kungx qiemx zuqc mienh hnamv mbuo. Mbuo zungv jangx zuqc gorngv mbuo mv baac zuqc hnamv mienh. Ging-Sou yaac mbuox mbuo gorngv, haaix nyungc zaeqv yaac mv zuqc qiemx, kungx oix zuqc qiemx ndau waac hnamv mienh nyei wuov nyungc zaeqv hnangv. Weic naaiv nor, mbuo oix zuqc hiuv duqv orqc, liuz mbuo ganh manc-manc zorc mbuo ganh. Mbuo mv zeiz zuov mienh daaih tengx mbuo, weic zuqc mbuo hnangv nor zuov nor, nziex zuov taux mbuo dangx qiex mv baac haaix noic duqv daaih. Mbuo yaac zuqc liepc dingc hnyouv, bieqc hnyouv mienh ndaangc. Mv baac ei mbuo baamh mienh nyei hnyouv nor, mbuo haiz mv oix bieqc hnyouv mienh, mv baac oix bun mienh bieqc hnyouv mbuo, oix bun mienh nyungc-nyungc zungv hiuv duqv mbuo nyei eix nzengc. Mbuo m'jangc sieqv yaac maaih mbuo ganh nyei za'eix, mv fih hnangv. Maaih dauh oix gorngv, maaih dauh maiv oix muangx. Mbuo m'sieqv dorn naaic yietv buangh deix haaix nyungc, mbuo haiz hnangv deix nor nor, mbuo ziouc oix gorngv cuotv daaih bun m'jangc dorn muangx. Mv baac m'jangc dorn yaac zuqc ziangx hnangv haiz nor, fai ninh mv oix ko lo, fai aav dangh ninh yietv gorngv taux gorngv oix zuqc hnangv nor hnangv nor zoux nor, mbuo yaac mv oix mi'aqv. Weic zuqc maaih deix mbuo gorngv bun mienh muangx naaic se mbuo mv zeiz bun mienh tengx mbuo daav za'eix. Mbuo oix bun mienh muangx mbuo, bieqc hnyouv mbuo hnangv, ganh nyungc naaic mv zuqc zoux. Mbuo duqv gorngv cuotv mingh mbuo ziouc a'hneiv, mbuo ziouc njien-youh aqv orqc. Mbuo mangc ziex nyungc sic se mv fih hnangv. Yietc dauh mangc yietc bung, yietc dauh mangc cuotv yietc nyungc. Weic naaiv nor, mbuo ganh oix zuqc mengh baeqc, mbuo ganh oix zuqc bieqc hnyouv gorngv mbuo nyei wuov dauh mienh se benx haaix nyungc mienh, liuz mbuo ganh benx haaix nyungc mienh. Liuz nyungc baav sic, se gorngv benx faix-fiuv nyei sic nor, mbuo oix zuqc bun ninh jiex mi'aqv. Mbuo mv dungx dorh daaih longc qaqv nyei nzamc, longc qaqv nyei gorngv. Mbuo haaix zanc yietv muangx mienh, mbuo mv zeiz dorh mbuo ganh mingh muangx. Mbuo muangx liuz mienh, mbuo zuqc bieqc hnyouv gorngv mienh hnangv deix nor hnamv, mienh haiz hnangv deix nor. Se jangx mbuo caux mienh juangc wuov bung yiem jienv ndaangc, liuz mv duqv gaengh dorh mbuo ganh mingh bun mienh gorngv. Weic zuqc nzunc baav naaic, m'sieqv dorn gorngv naaic ninh mv zeiz gorngv heuc mbuo oix zuqc zoux haaix nyungc lorqc. Ninh oix bun mbuo muangx dangh ninh hnangv, ninh hnyouv nqaai mi'aqv, mv zuqc zoux haaix nyungc. Liuz mv zeiz daan m'sieqv dorn aqv, maaih ziex nyungc jauv dongh waac ninh mbuo qiemx zuqc mienh muangx. Ih jaax hnoi mbuo mienh se mbuo oix caangv jienv gorngv, maaih hnyouv yaac yie oix nzaeng jienv gorngv, mv baac yie mv muangx meih. Yie mv maaih hnyouv oix bun meih gorngv haaix nyungc, mv baac yie oix bun meih muangx yie. Ih jaax hnoi mbuo aengx maaih gorngv waac nyei ga'naaiv. Yie oix gorngv haaix nyungc yaac buatc ninh mangc jienv ninh nyei, mbuo yaac mv haih gorngv. Aav dangh ninh gorngv haaix nyungc buatc mbuo mv duqv kungx ninh yaac mv gorngv. Zoux mingh zoux daaih, juangc jienv dorngx yiem mv baac maaih haaix nyungc mbuo yaac mv hiuv, weic zuqc mbuo mv duqv gorngv. Hnangv naaic mbuo oix zuqc hietv hnyouv taux muangx wuov dauh gorngv nyei waac se hnangv haaix nor. Nyungc baav sic se faix-fiuv sic, bun ninh jiex mi'aqv, mv dungx zanc-zanc daaih wuov gorngv fai nzamc taux beiv hnangv. Ninh nzaaux sin zorqv lui-houx jaiv daaih guangc jienv ndau-ndau. Se gorngv mbuo oix gorngv yaac haih cuotv waac nyei nor, mv gorngv aqv, mbuo ganh sekv-sekv nyei nzaaux dapv jienv longh duqv mi'aqv. Ninh lorngx ga'naaiv mv zeiz ninh dorngx, mbuo yaac mv zuqc gorngv aqv. Se gorngv nzunc-nzunc buatc nzunc-nzunc gorngv nor, yietc hnoi mbuo duqv mbuo zuqc gorngv mbu'ziex nzunc. Liuz nor, aav dangh mbuo ziouc za'gengh oix zuqc nzaeng jaax. Jaiv buoz dorngx, haaix nyungc lorngx haaix, longc liuz oix zuqc pietv nzengc, mbiauz lorz haaix mv dungx bun ninh yiem naaic leiz hlopv. Fai a'korqv mv dungx zaangh wuom, fai meih ga'naaiv longc liuz oix zuqc siou nqopv jienv, dongh mbuo mv horpc hnyouv nyei jauv naaiv se haih nzaeng jaax. Mv baac ninh mbuo mangc naaic ninh mbuo buatc mv benx haaix nyungc. Ninh mbuo zungv mv hiuv gorngv naaic se torngv zuqc mbuo, naaic se mv sung. Ninh mbuo mv mangc gorngv naaic benx domh sic. Se gorngv mbuo oix gorngv nor, mbuo oix zuqc aengx maaih za'eix gorngv daaih bun ninh suonc nyei, bun ninh mbuo mbuoqc duqv nyei wuov nyungc orqc. Mbuo yaac mv dungx zanc-zanc buatc haaix nyungc yaac gorngv, buatc haaix nyungc yaac ngopv nzengc. Se gorngv mbuo hnangv nor nor, mbuo ganh yaac za'gengh kouv, weic zuqc ninh mbuo caux mbuo mv haih fih hnangv. Mbuo gorngv camv ninh mbuo yaac youx, ninh mbuo yaac kouv. Maaih deix nyanc liuz ga'naaiv, nduqc aax ga'naaiv, horpc zuqc zoi huaav mi'aqv, la'se aengx lorngx jienv dieh. Lorngx liuz, zungv gaengh duqv sortv dieh. Aav dangh ninh mingh zorqv ninh nyei ga'naaiv-nqaai sou lo haaix, zeiv lo haaix, aengx daaih lorngx njiec dieh, aengx la'hlopv, aengx ndorn nzengc mi'aqv. Hnangv maaih deix nzuqc ninh mbuo daaih daaih fietv biouv, biouv naaic mv maaih hmei nyei ga'naaiv. Meih fietv liuz, meih ziex nzunc dangh zorqv siou jiex mingh zungv duqv. Mv baac ninh mbuo fietv liuz blong guangc jienv naaic. Se gorngv mbuo oix nzaeng jaax nor, mbuo aengx gunv gorngv, aav dangh mbuo ziouc duqv nzaeng aqv. Mv baac mbuo oix zuqc hoqc zanv mbuo ganh, hoqc gunv jienv mbuo ganh. Hnangv jiex daaih mbuo gorngv nor, se gorngv ei mbuo nyei m'zing buatc mbuo gorngv nzengc nor, yietc hnoi nor m'nziex duqv nzaeng ziex nzunc jaax cingx daaih hmuangx yaac mv hiuv. Camv nyungc ga'naaiv dongh mbuo mangc liuz mbuo gengh haiz maiv eix. Mv baac mbuo oix zuqc hiuv duqv gorngv, mbuo mienh se mv fih hnangv, m'jangc sieqv yaac mv fih hnangv. Mbuo hnamv jienv oix bun mienh hnangv nor zoux, mv baac ninh mv haih, weic zuqc ninh mbuo daaih hnangv nor zoux. Mbuo nyei biauv se qiemx zuqc laanh bieqc hnyouv laanh, gauh yaauc deix mbuo gorngv horpc fai maiv horpc nyei jauv. Mbuo qiemx zuqc mienh hnamv mbuo, mv zeiz qiemx zuqc mienh qiex jiez mbuo. Mbuo yaac mv zeiz kungx gorngv taux bun mienh bieqc hnyouv zien leiz. Nzunc baav zien sic nyei jauv naaic, yiem mbuo nyei biauv gorngv camv jiex ndaangc ninh mv yaauc. Haaix dauh dorngc, haaix dauh mv dorngc, mbuo mv gorngv taux naaiv. Mbuo zuqc laanh tengx jienv laanh, zaangv jienv bun mbuo mv dungx nzaeng jaax gauh yaauc. Mbuo mv bieqc hnyouv ziex nyungc jauv nyei mv baac oix zuqc bun mbuo za'gengh hnamv bieqc hnyouv ninh mbuo. Hnangv naaic jangx jienv mbuo yiem biauv naaic, mbuo gorngv haaix nyungc yaac mv jienv ndongc mbuo biux mengh taux mbuo hnamv mienh. Mbuo nyei biauv se mv zeiz gorngv dorh daaih dingc zuiz nyei dorngx. Biauv se mv zeiz mbuo paaiv sic nyei dorngx. Biauv yaac mv zeiz dongh waac dorh daaih bun mbuo mbenc sic nyei dorngx. Hnangv naaic mbuo ganh oix zuqc hiuv duqv gorngv, mv gunv hnangv deix nor yaac baac, mbuo zuqc goux jienv mbuo nyei hnyouv, yaac goux jienv mienh nyei hnyouv. Mbuo zuqc hiuv duqv gorngv, Ninh maaih longx nyei jauv camv nyei, dongh ninh zoux mv horpc mbuo nyei hnyouv wuov deix sueih ninh aqv, baac aqv. Ziex nzunc ninh mbuo cuotv wuov naaiv mingh nzuonx daaih, ninh mbuo kouv gaux aqv. Mbuo mv dungx aengx bun ninh haih yietv bieqc taux biauv aengx haih kouv, aengx haih youx, aengx haih nqorngv mun. Ninh mbuo mingh ga'nyiec ninh mbuo kouv taux biauv bun ninh mbuo duqv hitv kuonx, bun ninh mbuo duqv baengh orn nyei, oix njangx haaix, oix bueix haaix yaac duqv, oix muangx nzung, ninh nyei matc ninh nyei heh tutv daaih ninh oix guangc haaix sueih ninh guangc dangh. Aav dangh mbuo manc-manc nzauh yaac mv zaih. Se gorngv nyungc-nyungc oix bun ninh haaix zanc yaac sung nyei ei mbuo oix wuov nor, naaiv se hoic zuqc yietc dauh mienh. Ninh yiem mbuo dorngx mv baac hnangv zoux kaeqv mienh nor, nyungc-nyungc oix zuqc mbungh jienv, nzauh heix zoux dorngc mbuo. Weic naaiv nor mbuo ganh oix zuqc hiuv duqv gorngv, mbuo zoux nyei naaic njorngh jiex ndaangc mi'aqv fai, jienv jiex ndaangc mi'aqv fai, fai horpc aqv. Se gorngv mbuo bieqc hnyouv, mbuo hiuv taux mv kang sic, se tengx duqv mbuo camv, yaac tengx duqv mbuo nyei hmuangv doic camv. Mbuo nzaeng jaax daaih mbuo bun fu'jueiv tengx zoux mbu'ndongx mienh, tengx mbuo paaiv sic. Fu'jueiv yaac mv haih tengx mbuo gorngv. Mv dauh yaac benx die, mv dauh yaac mbuo nyei maa. Gorngv aa die dorngc nzengc yaac buatc mv zeiz, gorngv aa maa dorngc nzengc yaac mv zeiz. Oix gorngv aa gux, meih mv dungx hnangv naaic gorngv, yaac mv zeiz. Gorngv aa ong dorngc yaac haiz maiv zeiz. Mbuo mv dungx zoux bun fu'jueiv kouv, mv dungx zoux bun ninh mbuo haiz yiem biauv naaic haiz mv maaih aax ziouv, yiem biauv haiz maiv lamh kaux dorngx. Tov Ziouv tengx jienv mbuo oc, bun mbuo maaih Ziouv nyei cong-mengh, yiem maanc sic zoux duqv horpc, yiem maanc sic zoux daaih taaih mbuo nyei Ziouv, yaac bun caux mbuo juangc biauv yiem nyei mienh buatc Tin-Hungh, yaac taaih Tin-Hungh weic zuqc mbuo nyei maengc aengv Tin-Hungh nyei njang. Mienh muoz-doic aac, hnangv naaiv ih hnoi ziangh hoc yaac nzengc nor, tov Ziouv ganh ceix en ceix fuqv bun mbuo yietc zungv mienh muoz-doic oc. Baengh orn nyei yiem, jiex hnoi mbuo mangc aengx buangh jiex. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc mbuo naaiv. Tov mienh muoz-doic fungx fienx njiec naaiv oc. Mienh Radio, ตู้ ปณ. 27, อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ รหัสไปรษณีย์ 50000. 瑶族在电台 Taiv-Guoqv, Chiang Mai, เมือง Youz Siang Hauv, 27, Myanmar, 50000. P.O. Box 27, อำเภอเมือง Chiang Mai, 50000. Fai mborqv dienx daaih, kuing 95 685 4776. Kuing 95 685 4776. 095 685 4776. 095 685 4776.